Li wê dike mala min dem firnê bû, ez çûm ser firnê de kerem bik. Ê wela ez mehla xwe de bûm, rastî firnê bû mehla min. Ez bûbû êvar ber fitora. Taban me ev emelî teweqe dikir û rojek ji roja wilo bû leno tecemmuek gelekî mezin hebû li ser firnê û ev înfîcara pir xurt çêbû û kes taban mezdereyê min nizanim emelê çi bû. Bes wellahî dehaya pir in û eşla li erdê bûn, cemacim li erdê bûn. Halak mesawî bû temamen yanî. Birîndar giyan çiqasî? Ê nizanim birîndar hîn Kuştî? Ehsaî çênebûye yanî, nizanim. Nizanim. Yani spas işte. تمام. حسن احمد العيسى. شو مين هذا، شو اسمه؟ اسمه حسن احمد العيسى. حسن احمد العيسى. ايه، شو يقرب لك؟ ابني. ايش فيه؟ شو صار؟ هذا بعته على الفرن. ايوه. الفرن قريب على البيت. ايه. وصلت البيت بعته، صار انفجار. طلعت الانفجار في ناس، سيارة مفخخة. يعني بنشتغل يعني هذا الحمد لله واحنا صامدين ان شاء الله. يسلموا عمو.